M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero pa 4 September lachinayi 2025. Takulandirani ndithu mumve mawu a Mulungu a tsiku la lero amene angatithandize kumvetsa koposa za mpingo wathu. Mawu oyamba akuchokera mu kalata ya Paulo woyera kwa Kolose mutu 1 ndime ya 9 mpaka 14. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Josephine Chinawa kuchokera ku Mtima Woyera Parish Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga woyera akuchokera mu uthenga wa Luka woyera mutu 5 ndime ya 1 mpaka 11. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Eugenio Kuki a chipani cha Montfort Missionaries SMM kuchokera ku St. Louis Montfort Balaka Parish mu Diocese ya Mangochi. Mawu oyamba a malemba oyera. Mawu a nkalata ya Paulo woyera kwa Akolose. Abale, kuyambira tsiku limene tidamva za inu, sitileka kukupemphererani. Timapempha Mulungu kuti akudzadzeni ndi nzeru ndi luntha, zimene Mzimu Woyera amapatsa kuti mumvetse zonse zimene Iye afuna. Pamenepo mudzatha kuyenda njira zimene Ambuye amafuna, ndikuwakondweretsa pa zonse. Pakugwira ntchito zabwino za mitundumitundu, moyo wanu udzaonetsa zipatso, ndipo mudzanka muwonjezerawonjezera nzeru zanu zakudziwa Mulungu. Timapempheranso kuti Mulungu akulimbikitseni ndi mphamvu yake ya ulemerero, kuti mudzipirira zonse ndi mitima yoleza ndi yosangalala. Ndipo timapemphera kuti mudziyamika Atate, amene adakuyeneretsani kuti mudzalandire nawo madalitso onse amene amasungira anthu awo mu ufumu wakuwala. Adatilanditsa ku mphamvu za mdima wa zoyipa, kutilowetsa mu ufumu wa mwana wake wokondedwa. Mwa Iyeyu Mulungu adatiwombola, ndiye kuti adatikhululukira machimo athu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Luka mutu 5 ndime 1 mpaka na 11. Pa tsiku lomwelo Yesu adayimirira pa mphepete pa nyanja ya Genezareti. Anthu ambirimbiri kumamupanikiza kuti amve mawu a Mulungu. Iye adaona zombo ziwiri pa mphepetepo. Asodzi anali atatulukamo, ndipo ankatsuka makoka awo. Ndiye Yesu adalowa mchombo chimodzi chimene chinali cha Simoni. Napempha Simoniyo kuti asunthire pang'ono ku nyanja. Yesu adakhala pansi, ndipo ali mchombo momwemo adayamba kuwaphunzitsa anthuwo. Atatsiriza kulankhula, adawuza Simoni kuti, sunthirani kozamako, muponye makoka anu kuti muphe nsomba. Simoni adati, aphunzitsi, usiku onsewu takhalira kugwira ntchito osapha kanthu, koma chifukwa inuyo mwatero, chabwino ndiponya makoka. Tsono iwo adaponyadi makoka napha nsomba zambirimbiri, kotero kuti makokawo ankayamba kung'ambika. Adachita kukodola anzawo mchombo china chija kuti adzawathandize. Iwo adabwera ndipo adadzaza zombo ziwiri zonse zija mpaka zinali pafupi kumira.
pamene Simoni Petro adaona zimenezo, adagwada nkuwerama kwambiri pamaso pa Yesu nati, pepani Ambuye, mundichokere, ndine munthu wochimwa. Adatero popeza kuti iye pamodzi ndi onse amene anali naye adazizwa nako kuchuluka kwa nsomba zimene adaphazo. Yakobo ndi Yohane ana a Zebedeo anzake a Simoni nawonso adazizwa. Tsono Yesu adawuza Simoni kuti, usaope, kuyambira tsopano udzakhala msodzi wa anthu. Motero adakokera zombozo kumtunda, adasiya zonse namatsata Yesu. Ndi mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Nkhani yabwinotu nanga ifeyo asodzi ife amene kuti tinayamba kuwapempha Yesu kuti atithandize pa ntchito yathu. Koma tibwerere mbuyo. Uthenga wa lero ukutiphunzitsa, kandinene kuti ukutikumbutsa za udindo umene Yesu anampatsira Petro. Ndi mwanjira zosiyanasiyana tikumva kuti Petro wasankhidwa mwanjira yapadera kuti akhale mkulu wa apostoli aja. Yesu ali pagombe la nyanja, pali zombo zambirimbiri, koma kupita kuti kwa Petro. Panali zombo ziwiri zake za iye pa ntchito yake. Ndiye anatenga chombo cha ndani cha Simoni Petro. Akutchula poyera ndiri kuti anatenga chombo chimodzi nalowa mchombo chimodzi chimene chinali cha Simoni. Kunenetsa poyera kuti chombo chinali cha Simoni. Yesu analowa muti mchombo cha Simoni. Tineneretu chombo cha Simoni chikufanizira mpingo. Mpingo. Ndiye Yesu, mvetsetsa mpingo twete. Yesu wala wamene muti kwayamba kulalika kuphunzitsa. Ntchito yoyamba ya mpingo kuphunzitsa, kulalika. Munchalichi. Mchombo chicha ndi mpingo. Mumpingo. Tikulalika mumpingo. Mpingo wa Yesu. Chombo chicha cha Petro. Usati chombo china. Usati mpingo wina. Chombo cha Petro. Ena ngati kulalika kwinako amatengera kuchokera ku chombo chimenecho cha Petro. Chuka Bible lachokera ku mpingo wa Katolika. Bible lavomerezedwa ndi mpingo wa Katolika. Anzatu akutengera ku mpingo wa Katolika. Ndi kuti kasupe wa mawu Mulungu ndi mpingo wa Katolika. Zonse zikuchokera kuti ku mpingo komweko chombo cha Petro. Inde ndibwerezenso ngati ena kulalika adziwe kuti atenga chombo zonse za mchombo cha Petro. Kakalo kulalika kumbaliko koma chuma cha mpingo mawu Mulungu malembo yera kuchokera kuti chombo chimenecho mene muli Yesu ndipo muli ndani Petro. Chombo cha Petro. Chinali cha Petro. Akulalika momwemo, akuphunzitsa momwemo. Tikuti choona chonse chili mu mpingo wa Yesu. Mpingo wa Katolika. Sitikunena kuti ena alibe choona, koma choona chathunthu, the fullness of truth and the fullness of graces to be saved. Mpingo wa Katolika ntikupeza zonse zotipulumutsa. Mchombo cha Petro, mpingo. Ndino nkhani yachiwiri. Ntchito yoyamba kulalika kuphunzitsa. Ntchito yachiwiri ndi chani? Kupulumutsa anthu. Ndi anthu kuno kufaniziridwa ndi nsomba. Ndiye akutuma Petro. Petro tenga chombo. Ndiye kuti mpingo uyenera kuyenda kupulumutsa anthu. Suntirani koza mako. Usamangokhala malo amodzi ayi. Usamangokhala ku Yerusalemu kamene ku Kapernao kandi ku Nazareth. Musunte mupite kwina musangoti pano.
mpingo uyenera kukhala ndi kupita kwa anthu. Uthenga wabwino uyenera kufika kwa anthu, chifukwa anthuwo ayenera kupulumuka. Musayembekeze kuti anthu afike, inuyo mupite. Ndiye mpingowo tikuona kuti mpingo ukupita maiko osiyanasiyana kuti alalike. Pali parishi tikuyamba chalichi lina kwinako kumene anthu akufika, tikuyika chalichi kuti anthu alandire mawu a Mulungu. Ndipo pofuna kunena zimenezo, kunena mafanizo, suntirani kozamako mukapeza. Takwita ntchito usiku wonse sitinapeze, chifukwa munafuna kugwira ntchito popanda ine. Munapita ndi chombo chanu popanda ine. Lero ndi chombo cha Petro, mmene muli Yesu. Pamene ndiye mupulumutsa, pamene mupeza. Muyende ndi Yesu. Tikamayenda ndi Yesu tipeza, anthu apulumuka. Tikamalalika mu dzina la Yesu, anthu akupulumuka. Kuyenda ndi Yesu. Suntirani kozamako. Pita kwinako. Ponya makoka, musaope. Opulumutsa anthu si ndinu. Inu ntchito yanu kuponya, ntchito yanu kulalika, ntchito yanu kupempherera. Kupulumutsa si ntchito yanu, si ntchito yathu, ntchito ya Yesu. Koma Yesu lero kutipempha tonsepe kuti taponyani makoka, ndi kuti musatope, mukalalike, mukalangize, mukachiritse, mukapempherere. Tisatope, ponya makoka. Nkhani ya tonse, osati wansembe yekha, tonsepe ya Kristu. Tigwire ntchito imene iyi. Mupeza. Anapezati. Petro ali mumwemo. Ndikudabwa. Insomba zochuluka hapa. Titani hapa. Akuti inu, tabwerani, musatitandize. Udindo wa Petro kudzoza nsembe ena, kudzoza mabishop ena. Udindo wa Petro kuchulukitsa anthu. Bwerani, musatitandize. Inunso pitani kumunda wanga. Inunso mukalalike. Ni ntchito ya ndani? Ya Petro. Mumvetu pamenepo. Tanena kuti lero Yesu akunena za udindo wa Petro manjira ina. Mumvetse pamenepo. Ndi Petro amene kunena inu bwerani musatitandize. Ndi papa amene kuvomera bishop. Ndi bishop amene kudzozanso ansembe ena. Ndipo ndi ansembe amene kugwira ntchito malo ma bishop, malo ma papa. Mukuona pale kondeka? Ifeyo mpingo umodzi woyera wapamalo ponse ufumira kwa apostoli. Tikati wapamalo ponse ndikuti wakatolika. Landirani uthenga umenewu. Potsiriza akuti apostoli aja poona nsomba zambiri zija anadabwa. Koma tamvera chimene andichita Petro ndi chani? Anagwada pamaso pa Yesu. Anati chani? Pepani Ambuye, mundichokere, ndine munthu wochimwa. Malo mokuti anene kuti Ambuye zikomo ndiye magwira ntchito tu. Ife sitimata. Ai, mundichokere, ndine munthu wochimwa. Ndi kuti chani pamenepa? Nkhani yaikulu kuti abale okondeka. Nkhani yaikulu kuti imeneyi. Mundichokere, ndine munthu wochimwa. Ndi kuti pamene tikuona zodabwitsa za Mulungu zimene zikuchitika mu mpingo, timatani? Timagwada. Timakaona kuti Yesu ndiye woyera. Pamene tikuona kuzodabwitsa zimene Yesu akuchita mu mpingomo, ife timagwada kunena kuti Ambuye, ndine munthu wochimwa, ndikhululukire. Ndine yani? Pamene timaona kuyera kwa Mulungu, pambali ina timaona kuchimwa kwathu. Mundichokere. Inde ndizoona. Mundichokere. Sindine oyenera kuti ndikulandireni Ambuye. Sindine oyenera kuti ndibulowe nyumba mwanga. Pamene timalandira Eucharistia pacha timatero. Sindine oyenera. Ambuye chonde mundichokere, koma tanenani mawu amodzi yokha. Nenani mawu amodzi ndipo ndidzachira. Ndithandizeni Ambuye kuti pamene lero ndikuona kuti mukugwirabe ntchito mu mpingo mwathu, mwa njira zosiyanasiyana, mukugwira ntchito m'mipingo mosiyanasiyana, mutithandize tonsefe kuti tigwade ndikudziwa ndikunenetsa poyera kuti ntchito yonse si yathu koma ndi yanu. Chonde Ambuye musatisiye, mukhale nafe
kuti tiphe nsomba zambiri kuti anthu onse apulumuke. Amen. Dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.